E aquò es una femna, una filha, puslèu, una filha qu'èra anada cercar fulhaca dins le bòsc per far palhat a les vacas o als pòrcs. Per far palhat. Èra anada al palhat. E a mesura que la fulhaca se fasiá rara, al cap del bòsc, a mesura se n'anava pus enjós, pus enjós. E a fòrça se n'anèc tròp enjós, pasque dins le bòsc i aviá l'ors. E el bruissejament de las fuèlhas, entenguèc pas l'ors marchar sus les fuèlhas, tanpauc. Quand se n'avisèc, l'ors l'agafèc e se l'enrosseguèc. La paura filha se debatèc, cridèc, fèc que dièc, mès i agèc pas res a fèr. L'ors se l'emportèc jol braç e se l'emmenèc. Se l'emmenèc dins la tuta. E aquela filha cresiá qu'èra mòrta, que l'ors se l'anava manjar. E se trobèc mal. E quand reprenguèc ses esprits, sentèc quicòm de tebés qui passava sus la figura. Èra l'ors que la lhepava. En fèt, l'ors i aviá pas fèit cap de mal. L'ors se l'aviá emmenada dins la tuta, mès, causa que l'espaventèc, l'ors l'aviá violada. E la lhepava aquí, èra plan content de l'aver e de la manhagar. Solament aviá tampada la cauna amb una lausa per pas que se n'anèsse. E cada jorn se n'anava, l'ors. Anava cercar manjar, mès preniá soenh de tornar tampar la cauna per pas que se salvèsse. I metiá una gròssa lausa davant, que sai pas quant pesava, e la paura femna podiá pas fèr bascular aquela lausa. E i portava de tot, aquel paure ors. I portava tot çò que trobava, fruta, qualques fruits, mèl, vianda, de tot. E ela èra aquí, ela èra prisonièra de l'ors dins la cauna. E jorn passava, e jorn passava. E aquela paura femna se disiá: «Que faràs tu?» Que sentiá que de mès en mès se fasiá gròssa. «Qu'es aquela creatura que vas metre al monde, tu? A condicion que pòsques tota sola. Qu'es aquò que vas engendrar, tu? A ne qué va ressemblar, aquò?» E jorn passèu talament que venguèc eth jorn de la naishença e que se delivrèc e que fèc un crane gojat, un polit gojat. Ressemblava pas a l'ors. Çò que ressemblava a l'ors es qu'aviá un tofet de pel aquí sus l'estomac, un tofet de borra, mès aquò rai i estasiá pas mal. E apèi èra crane, aquel petit, e fòrt, la fòrça aviá eretada de son paire. E l'ors èra content, e lhepava lo petit, e lhepava la femna, e cada jorn anava quèrre manjar. E el petit se fasiá grand. E sa maire i ensenhava tot çò que sabiá. Mès el èra pas malurós, el petit, pasque son univèrs èra la cauna, aviá pas conegut res mès. E sa maire i parlava d'afòra, del vilatge, de tot, mès el sabiá pas çò que voliá dire aquò. O compreniá pas, o podiá pas se'n fèr una idèia de çò qu'èra el mond. Jusquèt qu'un jorn un raion de solelh passèc a travèrs la lausa e venguèc illuminar la tuta. Ela voliá agafar aquò, tiò, podiá pas. «Mamà, veni veire qu'es quicòm de polit, veni veire qu'es polit aquò!» E la maire se metèc a plorar. «Mès qué plores, mamà?» «E ben, aquò, mon filh, es la causa la pus polida que i a dins le mond, aquò s'apèla le solelh. Ieu le tornarai pas veire, e tu, mon amor, jamès el coneisheràs pas.» «Mès ò, mamà, veiràs que ieu un jorn que sarai fòrt, embaucharai la lausa e que nos salvarem.» «E ben, que Nòstre Sénher te posquèsse entendre», çai diguèt la femna. E es jorns passavan, e es jorns passavan, e totjorn parelh, totjorn, e l'ors anava quèrre manjar. E el gojat èra ande sa maire. Un bon jorn, que s'amusavan de l'espatla, quand l'ors sièt partit: «Mamà», se diu, «veni veire. Cresi que la fau bojar, la lausa. Ajuda-me un chic, tu, e a toti dos nos la cal fotre cap pilhar, aquela lausa.» E pardí, e l'apelèt Jan, parce que son bon papà s'apelava Jan. Se fotèc aquí, de tant que posquèc, sa maire l'ajudèc, e la lausa s'abocalhèc. Ò, macarèl! Sièc ebloït pel lum, aviá pas jamès vist la lum del solelh. S'i vesiá pas, èra aquí que tot enlusernat. E a fòrça quand même, sièt lèu fèit, sièt lèu passat aquò, e se salvèron. Se salvèron toti dos. Mès que l'ors, quand arribèc a la tuta e que vic qu'èran partidi, se los fotèc a l'endarrèr e l'entendiu ramugar. E corriu, e corriu. Mès l'ors va pus vite qu'un òme. Solament èra degordit en Jan. Sa maire se diu: «Ve-te'n tu, mon filh, ieu en pòdi pus.» Res a fèr. Se metèc sa maire sul còl, que èra petit, mès èra fòrt coma un ors, e s'emportèc sa maire sul còl. E quand sièc fòra del bòsc, l'ors quand même gausèt pas sortir del bòsc, parce que s'èra sortit del bòsc, es caçaires benlèu l'aurián acossat, que se demorèc dins le bòsc. E aquela femna arribèc a l'ostal. Son paire e sa maire encara èran vivi, mès èran vièlhs, acabadi. E ela èra tota espilotada. Aviá passat sai pas quant de temps dins la bòrda, dins la tuta. La farda èra tota, tota en lambòts. E quand arribèc, sa maire la coneguèc tot just. Mès ont èretz passada, la miva filha? Alavetz ieu zo racontèc. E jorn qu'èri anada a la Fulhaca, e ben òme, quand viguem la borrassa escarrabissada e que viguem que l'ors t'aviá presa, nosati n'aviam fèit le dòl de tu, pauròta, cresiam que l'ors t'aviá manjada. E nòni, vesètz, l'ors m'a pas manjada. E aquel gojat, e ben aquel gojat es el miu. Mès ande qui l'as agut? Ande l'ors. Son paire e sa maire, oi, o creguèron. Mès al vilatge, sabes, les lengues fasián maishanta. Cresián qu'èra partida fèr la puta e qu'èra tornada ande el petit. Digun voliá pas creire qu'aviá agut el petit ande l'ors. A part son paire e sa maire, qu'o cresián. E el li disiá a son paire: «Veiràs, pepin, ieu t'ajudarè, veiràs que li fojarem es cans, toti dos.» E se l'emmenèc a l'òrt, i donèc una aishada. Ah, al primièr còp, copèc el margue de l'aishada, èra fòrt coma un buòu. E coma el faure cercava un òme de fòrt, el loguèc aquel faure. E abans aviá cercat al metre a l'escòla, quand même. Mès a l'escòla tanben aviá problèmes amb els auti mainatges. Res que de li tustar, li fotiá pel sòl. Quand s'amusavan, un Jan m'a fèit mal, un Jan m'a fèit mal, un Jan ací, un Jan allà. El regent i dièc a pauvre, ma pauvre dame, je peux pas votre fils, c'est impossible, me perturbe tota la classe. Il fait mal à tout le monde. Il est pas méchant, mais il est tellement fort qu'il leur fait mal sans vouloir. Mais je peux pas le garder. El metèc aquel faure. Aquel faure anèt bien dos o tres ans. Dos o tres ans, i fasiá, i forjava tot çò que voliá, coma un martèl pilon. Mès apèi, quand sièt fèt fòrt, i engrumenèt l'enclume, e i ocupava tot al faure tanben. El faure i diguèc que el pòdi pas gardar, e m'ocupa tot. Alavetz li diguèc a sa maire: «Escota, mamà, son fart d'aquel trabalh, eh. Ieu me'n vau pels camins. Vau ensajar de me ganhar la vida, ja en poirè. E quand tornarè, te prometi que quand aurè una femna e qu'aurè la fortuna, tornarè. Hum, çò ditz sa maire, quand auràs la fortuna e qu'auràs una femna, tornaràs. Mon amic, te vòli plan creire, mès i donèc un cassacrota e se n'anèc. E se n'anèc. E alè qu'es partit. Ah non, comencèt d'anar veire el faure. I diguèc al faure: Escotatz, per el trabalh que vos è fèit, quand même vos me cal daissar fèr una cana. Ò, i diguèc el faure, fè-te la cana, pren-te el fèr que voldràs, e fè-te-la coma voldràs la cana. Amb el trabalh que m'as fèit, te l'as ganhada, la cana. E se forgèc una cana, malerós, amb un aissèl de carreta. E i ajustèc fèr, fotèc una cana, pesava 7 quintals aquela cana. E quand l'agèc acabada, la fèt rodar amb el dit, ah, se diguèc, aquela cana m'airà bien. E se n'anèc amb la cana de 7 quintals penjada al braç. E aquí partit. E quand sièc un chic qu'agèc fèit camin, vic que la montanha, la tèrra s'escarfalhava. E i aviá pas bulldozers en aquela epòca. Se diguèc: Qué se passa allà? E anèc o veire. Èra un òme que fasiá un camin amb dels pès. Amb dels pès atal traçava un camin. E si i aviá un ròc l'escartava coma si èra un bulldozer. Macarèl, se diguèc aquel tanben ja. E se tustèc la man, se fèc cotapelhas. Ieu m'apèli Jan l'Orset parce que papà èra un ors. E tu? Ieu m'apèli lo Traça-Montanha parce que amb dels pès que teni o copi tot. Aquí m'an logat per fèr aquel camin, parce que avián besonh de ieu aquí, mès apèi me fotràn defòra parce que apèi o engrumeni tot amb dels pès. E ieu tanben, ieu o copi tot. E ben, si non anàvem amassa, e ben, daissa-me acabar el camin e non n'airem amassa. Fotèt dos còps de pès de mès en Traça-Montanha, se fèt pagar e se n'anèron amassa toti dos. Aquí, li partidi toti dos, Jan l'Orset e Traça-Montanha. E caminèron, caminèron, al cap d'un chic, en veson un que se fasiá al bochon amb una ròda de molin. E colhon, se diguèc, aquel tanben èra li, aquel. Amb una ròda de molin se fa al bochon, aquel. Es pas gamat aquel tanpauc. Alè, se presentèron. Ieu son Jan l'Orset, ieu son Traça-Montanha, tu Cotapelhas. Ò, ieu m'apèli Ròda-Molin parce que m'amusi atal. E decidèron de se n'anar toti tres amassa per se ganhar la vida. E partiguèron toti tres. Jan l'Orset, en Traça-Montanha e en Ròda-Molin. Quand agèron fèit un pauc de camin, i aviá un grand camp que veniá d'èsser semenat aquí, el camp del rei. En viron un gringalet alongat sul camp, amb dels aurelhas qu'escotava la tèrra. Qué fas aquí? Escoti si el blat nèis. Mès te fotes de nosauti, tu. Escota si el blat nèis. Ò, ieu entendi, quand el blat grelha, o entendi. M'apèli Finorelha. E el senhor aquí m'a logat per veire si el blat grelhava. Mès apèi me vòlon pas enlòc, parce que entendi causas que dos còps que me caliá pas entendre, e digun me vòl pas. E ben, veni-te'n ande nosauti, nosauti tanpauc digun nos vòl pas. Fa que se n'anèc amb eli. Aquí siègon quatre, Jan l'Orset, Traça-Montanha, Ròda-Molin e Finorelha. E en viron arribar un autre tot camin, aquel èra boçut. Se diguèron, aquel, sai pas si vendrà ande nosauti, mès. E viron que portava una casqueta. E sus la casqueta i aviá escrit: « Je n'ai tué trois. » I a tase. ieu, aquel. E aviá tuadas tres moscas amb un còp de casqueta. Solament, per se donar un chic de contenença, aviá escrit: «Ja n'ai tuat trois, èra tres moscas.» E se metèm d'acòrdi tanben, se m'anèc amb eli, perque el tanben cercava trabalh, que'n trobava pas enlòc. E ara aquí partí toti cinc. Arribèm en un endret que i aviá un carrefour, i aviá quatre o cinc camins. L'un se'n voliá anar, prene aquel, l'autre voliá prene l'autre, l'autre voliá prene aquel, l'autre voliá prene l'autre. E se ieu, aquò pòt pas anar, si marcham toti amassa, nos cal que n'i age un que comande, cal pas que n'i age dos que comandan. Nos cal designar un chèf. E chèf, e ben, qui serà? E ben, n'avèm que metre el pus fòrt. Per saber qui es el pus fòrt, nos anam pas batre quand même. Quò anam fèr? Quò anam fèr? Alavetz en Jan Rosset proposèc: «Ieu teni una cana que fa 7 quintals. Ieu la vau gitar e mesurarem la distança, e el que la gitarà la cana al pus luènh serà aquel que serà el pus fòrt.» Pardí. En Jan Rosset te prenguèt balam e te rebilhèc aquela cana, malurós, un tròç enlà. Mesurèron, i aviá un brave chic de camin. En Rodamolin prenguèt la cana, la fèt rodar, la gitèc, e pas tan luènh coma en Jan Rosset. En Traça-Montanha, çò diu, ieu, es amb dels pès que teni la fòrça. Metètz-la pel sòl, i fotrè un còp de pè. La metèc pel sòl, i fotèc un còp de pè, la cana vinguèt, mès pas tan luènh coma en Jan Rosset tanpauc. En Finorèla, çò diu, ieu ensagi pas de la levar, perque ieu la levarè pas. Faretz çò que volretz, i metretz qui volretz, chèf, ieu acceptarè el qui metretz. Ieu la pòdi pas levar, la cana. E el Bossuret tanpauc la podiá pas levar, la cana. Solament èra un finàs. Se metèt les mans en pòrtafuòc, en pòrtavoès aquí, se fotèc a cridar: «Escartapús, gent de delà l'aiga, alà!» «Mès qué vòs fèr?», çò diu en Jan Rosset. «E vòli gitar la cana, ieu disi de s'escartar aquí, alà. Mès me vòs pas anar fotre la cana alà, vesè pas se... Dèisha-me la cana. E si ès capable de la rebilhar alà, e ben, tu ès le pus fòrt. Fa que siá aquel el pus fòrt.» E en realitat, l'auriá pas anauçada de pel sòl, la cana. Enfin, agèc aquela rusa. E siac el mèstre, siac le chèf. E se n'anèron toti cinc. E aquí, quand anava èsser nèit, i aviá un castèl. Un tròç de castèl. Se dièron: «Nos anam abritar aquí per passar la nèit.» En Finorèla, el qu'aviá l'aurelha fina: «I anem pas aquí dedins, i anem pas aquí, entendi de tot, entendi plorar, entendi gemegar, entendi de tot aquí, ieu.» E los autres entendián pas res. «Ò», çò diu en Jan Rosset, «escota, es nèit, anam dintrar, veirem ben, eh.» Alavetz, amb de la cana, truquèc a la pòrta, digun diguèt pas res, drobiguèron e dintrèron. La taula èra mesa. I aviá cinc polets. Cinc cadièras, e s'assietèron e se metèron a sopar. E apèi, quand agèron sopat, passèron al costat, i aviá cinc lièits. E ben, se dièron, va pas tan mal qu'aquò per ara. Cridèron si i aviá qualqu'un, i aviá pas digun. E ben, dièron, nos anam demorar. E dins la nèit, en Finorèla se n'anèc al costat d'en Jan Rosset, perque el entendiá totjorn boès. Aviá paur, se n'anèc a remicolar al costat d'en Jan Rosset, e passèron la nèit atal. E l'endeman matin, se dièron, perque i a pas digús, e ben, nos i anam demorar, ací. I aviá tèrra, anam trabalhar la tèrra. Nos n'anam anar al camp, E n'an daissat un per far la cosina. Enfin, Aurelha se voliá pas demorar a far la cosina. E en Rodamolin se demorèc el. Se lhèu a miègjorn, sonaràs la campana, perque i aviá una campana. E se n'anèron trabalhar toti. Quand sièron al camp, enfin Aurelha se diu a Jan Rosset: «Jan Rosset, Jan, al castèl s'i passa quicòm. Al castèl s'i passa quicòm. Ieu entendi causas.» «Ò tu!» E a miègjorn la campana sonèt pas. E se diu quand même, ara al solelh, deu èsser mès de miègjorn. Arribèron, trobèron en Rodamolin sus la placa, tot plen de trucs, de negres, tot esperalhat, tot macat, tot misèra. «Qu'as fèit?» «Ò, e ben, voliá anar quèrre una ascla a la pila, e la pila es tombada, las asclas m'an tombat sul cap, m'an estabosit.» Enfin, o passèron atal. L'endeman, i dishèron un autre, èra en Traça-Montanha, en Traça-Montanha parelh a miègjorn, la campana sonèt pas, e quand tornèron en Traça-Montanha, el trobèron estabosit sus la placa. E a el, los diguèt qu'èra anat tirar vin, qu'aviá redolat l'escalièr de la cava, que s'èra fèit mal, mès los autres o cresián pas, aquò. El tresième jorn, èra al torn d'en Finorèlha de demorar, mès el s'i volguèt pas demorar. Aviá paur. E en Jan Lorset li diguèt: «Anatz pont, vosautres, trabalhar. Ieu m'i vau demorar per veire, ací dedins.» E los autres s'anèron trabalhar, en Jan Lorset se metèc a... Coma alumava el fòc per fèr el dinar, t'arribèc una trossegassa de femnassa, espeluchada, endentegada, un tròç de breishassa. «Dona-me fòc», se diu, «dona-me fòc!» «E si vòs fòc, pren-te, n'as aquí fòc», li diguèc en Jan. Coma s'acatava per prene fòc, t'i fot un còp de cana darrèr las aurelhas, te la suquèc, l'agafèc pel còl e te la pengèc en un crochet. A la despensa i aviá crochets per metre la vianda, sabes? Te la pengèc aquí, en un crochet jos la barba. E se metèc a fèr el dinar, e a miègjorn, el sonèc. E los autres se diguèron: «Aquela la sona, la campana.» E quand arribèron, i a tot un parelh de mesorièrs, li diguèc en Traça-Montanha e en Rodamolin. Èra pas ni la pila ni l'escalièr que vos avián. Mès solament m'aurián poscut avertir quand même, eh? Venètz veire, ieu l'ai penjada, la particulièra. Ara farà pas mal a digun pus. Arribèron al crochet, jo al crochet la brèisha i èra pus. S'èra despenjada. Solament perdiá sang, comprenes? La seguián gota a gota, gota a gota. E arribèc en una lausa, la sang s'arrestèc. E en Jan Lorset, amb de la cana, sondèc, la lausa èra tufa. Levèron la lausa, i aviá un tunèl, un tru, un tru, un tru cap avall. Se diu: «I cal anar.» Ò, i cal anar, èra totjorn parelh. Mès qui? «Ieu que non», se disiá en Finorèlha, «ieu i vau pas.» E en Rodamolin se diu: «Estaca-me, ieu davalarè.» Còrda, còrda, còrda. Quand arribèc en jos que se fasiá escur: «Torna-me montar, torna-me montar!» Eh? E tornèron montar. L'autre parelh, en Rodamolin o Traça-Montanha, en davalèc un chic, apèi quand sièc escur: «Torna-me montar, torna-me montar.» «Ei!» se diu en Jan Lorset, «ètz una banda d'espaurucs. Ieu i vau!» Se metèc la cana al pè del braç, s'estaquèc E i è, còrda, còrda, e el arribèc al fons, sas? El i arribèc al fons, avall. Quand sièc avall, èra dins le soterren del castèl, aquò, e i aviá galariás que se n'anavan ençà enlà, e se promenava. E vic una pòrta. E darrèr la pòrta entenguèc plorar. Fotèc un còp de cana a la pòrta. La pòrta volèc un tròci. E i agèc una filha, prisonièra, que se metèc a ginolhs. Mès qué fas aquí, valenta? Ò, un jorn que i aviá un auratge, m'èri abritada al castèl e una puta de breishassa m'endarnèc e me ten prisonièra, i a pas tant de temps ja que son prisonièra. Alavetz arribèc allà, e os demandèc, l'estaquèc a la còrda e os dièc de montar. Es auti tirèu. Quand arribèu que viu aquela polida filha. E lo bossudet se diu: «Aquò serà la miva.» E ben, va plan. E en Jan continuava d'explorar. En una autra pòrta, tornar jamegar. Un autre còp de cana, la pòrta tornèc esquitar, una autra filha, encara pus polida que la primièra. E i aviá arribat del mème cicoterar. La tornèc a menar al potz, es auti la montèron. Quand arribèc amont, lo bossudet se diu: «Ò, ieu, aquela la dèishi, preni l'autra perque èra pus polida encara.» Bon, plan. E allez, en quatre en delivrèc filhas. E la quatrèma èra encara la pus polida. E apèi i demorava qu'una autra pòrta. Tornèc fèr petar la pòrta, aquí i agèc quatre sacs de loís d'òrs, pleni d'òr. Arribèc a la còrda, li fèc montar es quatre sacs. E ara, se ios dièc, montatz-me a ieu ara. E lo bossudet se dièc: «N'i a pus de sacs?» «Non, non, i a pas res pus.» «N'i a pus de filhas?» «Non, non, i a pas res pus, es tot escorquilhat pertot e i a pas res pus enlòc.» Ara, s'èra una canalha, aquel bossudet. Se ios dièc als auti: «Entendètz çò que diu? I a pus de filhas, i a pus de sacs. Quand montarà, i cadrà una filha, i cadrà un sac. Tant val que sigue el que se'n passe coma nosauti, l'anam deishar avall.» I tornèron méter la lhauja dessús, e el deishèron aval dedins. En fin, aurelha voliá pas. Es auti èran pas contenti tanpauc, mès se deishèron influençar pel bossudet e el deishèron dins le trauc avall, al paure diable. Quand se viu tampat aquí dedins, paure mainatge, la natura tornèc préner ses drets. Tornèc venir el sang de son paire, el trabalhèc, un ors, fotient, se fotèc a ganholar coma un ors aquí dejós. E a la cana de 7 quintals, a cada còp de cana, es lardets de fòr resquitavan e les cantonades davalhavan. Aqueles botes del castèl a cada còp de cana, aquò virava avall. Al cap d'un chic entenguèc la brèisha qui dièc: «Arrèsta-te, Jan, arrèsta-te, que m'embaussaràs el castèl! M'embaussaràs el castèl, arrèsta-te, te vau tirar d'aquí!» Ò, e ben, va plan, si me tires d'aquí, t'airà bien. Aquela brèisha se prenguèc un fiulet, amb un òs, fiulèc, t'arribèc un aucelàs. En Jan anava fotre un còp de cana. «Non, çò ditz, tues pas. Aquel n'as que t'i metre sus l'esquena, e aquel te montarà a la cima. Solament te bon apetit, t'averteishi.» I donèc un vedèl, la brèisha. «Quand te dirà car, e donaràs car, e l'aucèl te montarà.» E allez, se metèc sus l'aucèl e cap amont. Car! Au, li fotèc un quartièr de vedèl. E rosegava que aviá un apetit aquel putain d'aucèl. E cap amont, e cap amont, car, t'i fotèc un autre quartièr, e en seguent, car, e a mesura que n'arribèc amont, qu'anava arribar a la cima, agèc pus de car. E vedètz, sièc acabat, l'aucèl tornèt davalhar. Macarèl, ara ja son pròpes. El t'agafèt la brèisha, se te la fotèt jol braç, torna montar sus l'aucèl, e quand l'aucèl disiá car, t'i fotèc un bocin de brèisha. Èra dura aquela brèisha coma una esgaça. E aquel aucèl rosegar que rosegaràs. Car! Allez, un autre bocin de brèisha! Un autre bocin de brèisha! E la brèisha èra dura, e urosament, e l'aucèl posquèc arribar a la cima, çò que l'aviá pas encara acabada. Quand arribèc a la lausa, amb un còp de cana fèt bolingar la lausa, e amb la cana s'acrochèc e tornèt montar. E montèt d'aval dedins. En finarèl, se n'èran anats los auti quatre brigands. En finarèl, s'avián perdut. Perqué? En Jan l'Orset es sortit, ieu l'entendi. Ò tu! Eth innocent. En Jan l'Orset i es aval dedins e s'i demorarà. Tiò, al cap d'un chic el viu arribar, ieu. E èra pas content. Èra cargat, e li anava pas vite, aviá un loïdòr sus l'esquena, un sacat. E quand arribèc, se diu: «Qui es aquel de gordit que...» «E ben, vos remèrci amb toti quatre. Vos remèrci, ètz de bravi compins. M'avètz deishat dins le trauc aval, banda de brigands.» «Ò, es el bossudet, es el bossudet, es el bossudet que comanda, es el que nos o a dit e nosauti avèm escotat.» «A ò, es el!» T'i fotèc un còp de cana, el cap del bossudet bolinguèc. I escapitèt le cap. E coma s'aviá gardada la filha la pus polida, e que s'aviá pres el sac de loïdòrs el pus gròs, aquò sièc la siva part a el. Se prenguèt la filha al bracet e el sacat de loïdòrs sul còl e se n'anèc al siu ostal. E toquèc a la pòrta, sa maire i diguèc: «Veses, mamà, que t'aviá dit que tornariá amb de la femna e amb de la fortuna. E ben, ara es fèit. Ara trabalharàs pas ni tu ni ieu, ara podrem viure uroses toti amassa.» E voilà, e el conte s'acaba atal.